Hei, tere kõikidele, mina olen nüüd Taimaal ja ma olen jõudnud Vatsalongi templi juurde ja mina olen koos väga lahade seltskonnaga. Loomulikult ei ole ma siin Tais üksinda, minuga koos on ka Andres Puket.ee. Tere, tere. Ja Andres on muidugi see, kelle järgi nüüd mina siin liigun ja siis me käime erinevad kohad läbi. Puket on avastamisväärt, eks ole? No vägagi avastamisväärt ja ma arvan, et isegi sellise lühikese ajaga jõuad teda kõik ära avastada. Aga sina kui professionaal ütle, kas see on nagu okei, okay, mis mul näoga praegu toimub, et kas esimese päevaga võib nii palju päikest võtta? Sa õnneks said õigel ajal pidama, nii et... Tuleb ettevaatlik olla ja palju vett juua. Mis meil siis täna plaanis on? Me oleme praegu siin Vatsalongis, siis me lähme vaatame neid... Suure Buda juurde lähme. Suure Buda juurde. Munga juurde lähme. Munga juurde. Testime karmat, lähme käime kohalikus poes, lähme elevantide juurde, lähme ravaikalaturule, sööme tuurianid täna. Ja lähme vaatame ka pärdikuid. Pärdikuid. Et lähme siis vaatame esimesena Vatsalongi ära, mis seal toimub. Nüüd me lähme siis Vatsalongi templisse, mis on selline kolmekoruseline ja kus asub ka Buda paari millimeetrine luutükikene, mis siia siis praegune prints on siia toonud. Seda läheb kõik imetlemas. Arvatavasti maksis prints Sri Lankale miljoneid luutükikest saada, sest Budad on ikkagi väga-väga pühad siin. Ja mina sain teada, et mina olen sündinud pühapäevasel päeval ja minu Buda on 7 päeva vaataja, ehk siis ta vaatas 7 päeva kogu maailma, et kui äge see oli ja kui tore meie maailm on. Nii et loodan, et ma leian oma enda Budaga üles ja ma saan talle õnne münte anda ja saan midagi soovida. Me oleme nüüd jõudnud sinna maani, et Andres läheb ostab viirukeid ja ta teeb meil ära ühe tseremoonia, et mis... Rääge sellest, mis seal taga toimub. See on mingi uus aasta või mis see on? See on paugukorsten, et sinna pannakse valve paugutajad ja põhimõtteliselt nende paukudega sa tänad kõiki oma elus täide läinud soove, mida sa oled oma sisimas soovinud. Ja samas need paugud peletavad eemale ka kurjasid ja halbad inimeste soove. Mm-hmm. Ehk siis no, kurjad silmad või keegi on pannud sulle mingi soovinud sisimas väga, et sulle ebaõnnestuks mingi asi siis. Nende paukudega ta saab selle litri tagasi. Siit ma võtan nüüd ühe loopsõie, annetasin siin 20 kohti sellele ja siis võtan siin viirukid. Ja nüüd me teeme ühe budistliku seremoonia, selle iga asja juures ma räägin, mida see sümboliseerib. Nüüd me süütame küünlad, et Buda õpetussõnad alati ei kustuks. Nüüd me läheme altari juurde. Neid kujusid võib katsuda ainult läbi kuldlehtede, käega need katsuda ei tohi. Ja kui sa mingi kohta katsuda, et näiteks sulle õlg valutab või jutte jookse või mõte ei liigu, siis sinna kohta sa paned selle kuldlehe, et usutakse, et see peaks nagu siis tervendama ja tooma õnne. Hakkab jutte, hakkab jooksma. Siis sul on põlvel probleem? Ei ole põlvel probleem, ma sellest panen, et ei tuleks. Et ei tuleks? Et ei tuleks ka probleem. Jutt jookseb, mõte liigub ja põlved ei ragise, siis on kõik hästi. Siis olid väga kaua siin vastuda. Õnne topsikud siin altari ees, et kui sa nüüd raputad neid, siis sealt tuleb üks pulk välja. Ja see üks pulga, ühe selle pulga number, siis lähed selle numbriga, lähed siin samas on riiul kõrval. Ja saad teada, mis see teerus ees ootab. Ja see on nagu ennustus. Sa saad oma tulevikku teada. Nagu teha raputad. 24. 24, tuun tule siia. Nüüd ma tõlgin teile Tai Englishist ka selle ära. Tema tõlgib Tai keelest, mina tõlgin Tai Englishist. Can't pause. Mm-hmm. Põhimõtteliselt tähendab seda, et miks kõik, mida sa ette võtad, et see toob sul, see õnnestub sul. Kui sa kaotad midagi ära, siis sa leiad selle üles. Kui sa jääd haigeks, siis sa saad terveks. Et see on väga-väga hea number on see. Et see pisardab enda püha veega kokku. See toob õnne. See on õnnevesi tegelikult. See on budistlikust templist. Võtsin ka nüüd vee ja piserdan ennast selle puhta veega. Igale poole näkku ja vähe ja jalguid ohi ainult. Nüüd igale poole siin käte peale võib panna ja tulema. Nüüd me peaks olema nagu väga-väga, ma loodan, et väga terve. Nende lemmik toit maa tähtsid on sellepärast, et banaane on siin igal pool. Banaan on nagu malts. Nad ei taha banaane näha ka enam, kui neid banaane sööda. Ja vahest keegi toob sulle pähklid. Et mis saab parem olla pähklid. Ma näitan, kuidas siin tahvi sööta. Võtame siit pähkli. Võtate pähkli. Tema võtab pähkli.
annate pähkli, võtab pähkli. Annate pähkli, võtab. Et niimoodi peo pealt ei anna, sest ta ei ole hobune. Et siis teine asi. Kui te ei taha, et ahv tuleb teie juurde, siis te peate näitama käsivad niimoodi. Ahvil. Mitte niimoodi ei näita või niimoodi ei näita või niimoodi ei näita või niimoodi. Vahest mõnel on niimoodi käed või niimoodi. Ta ei saa, et ahvsalt võt sellest konkreetselt saab aru, et näed, et mul ei ole pähkli. Kõige tähtsam reegel üldse on see, et ahv ei näeks, kus kohast te võtate selle pähkli. Ja arvestage sellega, et nad ei ole rumalad, nad vaatavad, nad kulli vilguga, ta vaatab siin niimoodi. Niimoodi vaatab, kus kohast selle pähkli võtab, niimoodi otsib. Kus sa selle pähkli võtab, kus sa võtad selle. Ja kui ta näeb, kus sa selle võtad, siis ta teab, kus sul pähklid on. The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get very fat now. The coconut nut. Siin otsas on rippunud 4 täiskasvanud meest. Ja arvatavasti kannatab ikkagi üle 200 kilo. It's the coco fruit. It's the coco fruit. Of the coco tree. Of the coco tree. From the coco palm family. There are so many uses of the coconut tree. You can build a bigger house for the family. All you need is to find the coconut man. If he cuts the tree, he gets the fruits free. Coconut, coconut, the coconut bark for the kitchen floor. If you save some of it, you can build a door now. The coconut trunk, do not throw this junk. If you save some of it, you'll have a second floor. The coconut wood is very good. It can stand 20 years if you pray it would. Now the coconut root, to tell you the truth, you can throw it or use it as firewood. The coconut leaves, good shade it gives, for the roof, for the walls, up against the eaves now. The coconut fruit, say my relatives, make good cannonballs up against the thieves. Sa kardad seda süüa või? Ei karda, ma ei karda midagi. Oh, või hea lõh, see on. Ütleme nii, et selline kaua seisnud suss kuskil, ma ei tea, kus kohas. Saame kõik proovida seda ka. Nii. See on maailma kõige parem puuvili tuuria. Sellised nad on, et niimoodi näete, seal on see keevitaja kinnas ka, millega ta puhastab neid. Näed, proovige, võtke. Hakkame siis seda haisuhotti närima nüüd. Ei ole, palun sulle. No kuidas on? Roimak. Taika selle mäda sibulu maitsega. No. Väga maitsev. Jaa. Siga või? Nagu mäda sibulik. Jaa. Andrese lemmik. No igatahes maitse on parem kui lõhna. Nagu mingi kreemi, nagu mingi creme brulee sööks. Mu ootused olid sellised, et nagu et seda vist üldse ei saa süüa. Kilo hinnaga, see on kuskil 200 pahti kilo on nagu tervikuna. Söödud, maistud. Linnuke kirjas. Oleme jõudnud Ravai turule ja siin on väga palju, väga suur liiklus, on kõik siblivad edas tagasi. Et neid on mõnus tulla siia Ravai kalaturule sööma, et ostad mõned austrid ja 40 pahti, 30-40 pahti on tükk olenud suurudest. Euro tükk. Jah, ja neid tasub osta niimoodi, et nad on kindlasti nagu selle vanni sees, et nad ei ole kuival nagu. Vahepeal oleme hakkanud siin sööma ja meil on siin hall ahven. See on hall ahven küüslagu koriandri laimimarinaadis kaulutatud. Ja see Hiina päraste aedviljadega punane tilapia. Ja need on kollase karri kalmaarid. Ot nende krevettide pärast sõidavad inimesed teiselt poolt puketelt siia Ravaile. Need on kohaliku retsepti järgi tehtud tempura krevettid. Ja kui te neid täna maitsete, siis teil on latt nii kõrgele tõstetud, et mitte kunagi ei hüppa enam kuskil mujal sellest üle. Ja kuskil mujal sellist krevette ei saa. Meisi sisse. Le majoneeso, le krevetti. One, two, three, let's go!
mina olen sündinud siis pühapäevase päeval ja siin ta on. Sain õnneks piltiga tehtud temaga ja see on minu hoiak. Einstein oli teadlane, kes ütles, et ainukene usun, milles on mingi loogika, on budism. Räägid täpselt, mis pood, millega tegu on? Te saate aru, et see on Tai kohalik pood, näeb papaja lugu käib praegu parajasti taustal. Kõik on soodsam ja siin on nagu need asjad, mida taikad ise ostavad. Ettepanekuid ja kihlumisi ja mida iganes olen ise ka näinud. No praegu me sattusime siia lastepäeval nii-öelda, et praegu on hästi palju rahvast, aga muidu see on päris ilus selline romantiline koht, kus päikese loojangut nautida. Päike loojup on täpselt sinna need palmide taha ja siin saab imelised pildid, imeline romantiline koht. Ja see on Promptepi Neeme. See on põhimõtteliselt Neeme üks osa, me läheme sinna Neeme poole ka pärast, aga siin paremat kätte on näha Naiharni rand. Ja siin üleval asub veel õnne altar. Teevad budistlikud seremooniat, aga ometigi on siin hindu jumal. Istub Shiva istub siin. Ja mida toob Shiva? Vaata, mitu kättel on. Pere õnne, raha õnne, kõiges õnne. Ja see tõttu, kuna see on ka pere õnne on sees, siis siin usutakse, et kui sa teed vastu päeva siin ringi, siis võib pere lisa tulla. Nüüd me oleme siis elevantide juures ja me oleme selliste kodustatud elevantide juures tegelikult juba aasta sadu. Mitmendat sajandeid on elevandid siin koduloomaks täpselt, nagu on teie juures kodudes hobused, ehk siis tegelikult neid ei piinata siin, et hoitakse ilusti ja nad on harjunud sellega. Sest nagu ka hobuse seljas istuta ja raatsutata, istuvad ka inimesed siin elevandi selja peal, nii et aga siin on väga karm ka, et kui politsei või keegi ikkagi saab teate, et kuskil mingit looma piinatakse, kas või kassi näiteks, siis on võimalus siin kohe 2 aastat vangistus saada. Et tegelikult Tai inimesed väga hoolitsevad oma elevantidest ja nad on nagu sellised püha loomad siin. Ja elevantidesse tasubki suhtuda nagu väikestesse beebidesse. Nad ongi nagu väiksed lapsed või nad on sellised hästi pehme loomuga nagu tupsununjukesed, nagu väiksed koerakesed. Et nad ise arvavadki, et nad on väiksed armsad koerakesed tegelikult. Nad ei arva, et nad on suured. Ma näin, kus terve safari pannakse seisma ja mitte mingit safarit ei toimu kui liiga palavad. Sest nad armastavad oma elevanti ikkagi. See on nagu nende koduloom. Kutoni Hollywood Marimba Disco Get excited and excite Welcome in Buffalo When it's raining Phuket It's more fun when you get the night in Pattaya